Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Sarbura Ingti arong Riso Nimso atum pen 2024 niphai 1 aningve lotun ajo kebiji aphan sai klem kachesik kachedangpon pusi nelitum apherangke Edwardson Kro pen Karbi Anglong News Channel asahem along birta nangpale. Kardom, neli Edwardson Kro aphrangsi Karbi Anglong News Channel kelang rapet an tame kardom pipajirlo, lapen adun thubang ke, non 2024 apharman aphan ningkan kimi kardom tame nangphan pipajirlo. Non neli kedo ladak Pakhang 26 Duarbagori MAC constituency keparlo ladak Dolamara Sarbura Ingti arong alongsi non neli doponlo ladak kopi apotsi neli kedap, karjap nangkok apot tangte lapu neli nung athu lo. Nung kam keklem kechon phru le pen labangso ahong plang along kopi apotsi kam keklem kechon phru ma pulo tangte ladak Sarbura Ingti youth atum ladak Riso Nimso atum non 2024 aningkan nangkelucheng aningve alanglitum isi lotun ajo biji athema labangso lotun ajo kebi abang ke anuttin abangphutin tame mane ningkan isi pen mane ning arong kachipi. Itum ning arong kachipi ta kenangsot apotsi ilitum si hok pen bar bipin lapen lahai arong aji tame itum bipin lapen anpar tame lahai arong aji bipin itum ning arong ningkan ning arong kaita ning arong ave lapen kam jam lahai si kaiketa itum kamatha pute itum aphan batan aji. Lahai jongsi ili biponlo pulotangte, lahai arong aji jongsi biponlo pulotangte itum ok apran ta asapso mane bardunlo pulotangte akimi muchot. Lasi neli ahin tame chunilo labangso lotun ajo aningve kadokave tame kachetong penji aphansi, ladak Dolamara angkang atum an tame kachetong aji aphansi, neli ahin tame chunilo ponlo lapen anpar tame ladak Riso Nimso atum keja abangphu do alangli pen ethe theni alam arjupon nang labangso aningve, non kevangji labangso tarik 1 aningve lotun ajo aningve nunsepi nunsepo atum aphan kechophapon do ma ave ma lapen labangso program alanglitum komantu pensi kecheng lo ma labangso alam the ethe theni alanglitum pen le arjupon sinang. Aphrangsi Karbi Anglong News Channel pen neliphan suri suri kardom pajirlo. La non nanglitum labangso hem ikim program aputhak labangso lotun ajo kebiji nanglitum Riso Nimso pen labangso alam aputhak nanglitum ethe theni arat aphan than pachini. Aphrangsi ke kero pilo. Nanglitum aphrangsi pen nelitum along labangso nangkahumri apot suri suri kero pilo lapen kadokave mane aphan tame ningkan kimi kardom pilo kadokave aphan tame, labangso a-news kelang aphan an tame ningkan kimi kardom pipajirlo. Si nelitum ke labangso a-program kebi ke 2018 pen lo. 2018 aningkan pen rong Riso Nimso atum pen, Gaonbura atum pen, Ronghangsar atum pen, Chingvai sar binang. Pen itum na artist tame abonang, wala atum pen chingvai pon chira tangso ningve pen pon bomlo kecheng ke la-an pathithe, asapso rong isi, isi lapu pan, lun pan di pon chok lapen itum nang ke 2020 pen nang ke itum artist pachenglo, lapen lapusonsi pabom abang pen pining an nang ke artist tame chepha do, pini la itum Lolo City akhai si Hangsai Ingti ansi artist tame chepha pon. Pining aseng kana pon. Bang ko-an lo la artist pon itum non bang ke han? Pining abang ke nuet Hangsai Ingti hana la. Labangso lotun ajo along nangtum kopipi asai lo kedeng pon kedo ke? Itum labangso asai along ke lun tame do, pate, lapen te kan ke pate do, lapen fashion show kedam ta do. La sonthom. Labangso kachepate along nangtum lapuson join fee mate lapuson kachepate dun lote mane isi anong nam latum kipi pon ta do, lapen anpar tame kachepate dunde aphrang tame ne lapuson tangka masap so kipi pen kachepate dun along lapuson ya ba mate kejoi pen. Lason ya lahai itum abang ke join fee en bonde, la mane group pen, group dance pulote inut pen, group dance pulote 150 en bonji, pen single an abang ke 100 en bonbo. Pen labangso chepate nang pen masi hai nong-e loma lapen tame asapso lamsam hisap itum anong-e pi do. Acha, tula nanglitum la non kevangji tame non la 2024 aningkan pen bade la komu 2025 aningkan tame tula lapuson bi ponji kamatha lapuson do ma? Oh, labang ke nelitum ako la non labangso program judet nang si ajata nelitum youth nang bong chingvai chingsai si ako han ching pen si ako matha thupo he. La chesik chesik pon do pon bi pon bom ko lasonsi ada matha ke chesik do. Ante la labangso lotun ajo aphan nanglitum la Dolamara angkang Dombura arlok atum aphan lapen abhere atum aphan tame nanglitum ahin pen kopilo kachiningri ponji mane labangso aningve nangchetongdun thap si nanglitum chingri ponji ma ma koson? Itum tame chini pon itum, chopha pon itum, labang ladak Dadhora Diphu so pen chenglok, Dolamara arlok anke labangso aningve alir alon nangpidun pen nanglang pen alir acham nangpidun aphansi nelitum, neli Karbi Kimi Sabra Ingti along secretary pen neli chini ponlo, nangtum labangso Lotun Ajo aningve alir alon nangkepidun athe nelitum labangso program pen langbang ave dote alir alon avedeji lasi chiningrilo kadokave Dadhora Diphu so, Dolamara arlok an tame itum aphan me ma rat aphan me labangso aningve ning arong chipirok pen na. Ante nanglitum la labangso program kebi la-an program kethe nanglitum methang ladak rong pen kachinung chirek pen ma mane itum komane ane kethe keding aphan kachiningri nangkerap pen labangso program kepachunji aphan itum kachiningri. Itum do adhek ke lapu rong pen chirung pensi bilo lapen adhek abangke itum application chiri pensi ani rong long krap pensi itum pen kam nangme klem pon. Sogro apor so, sogro peningkat pon. Hai tangka pangrum itum rong kebi. So, parpiklo alanglitum pen lapuson itum Karbi Anglong News Channel along itum aphan nangkachopha pen alanglitum lamthe si neli nangthan pen apot lasi kadokave halabangso 2024 kechengsi aningve anuttin abangphutin tame Dolamara arlok lapen Karbi Anglong arat kadokave atum tame labangso channel kelang atum an tame chini parpiklo athe labangso aningve ardi pidun nang anuttin abangphutin tame la-ansi neli lamthe ri chiklo, kardom. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.